boyong-boyong. Menjadi cara yang paling baik untuk menciptakan keberkahan yang bisa untuk diri kita. Dalam cara yang paling sederhana yaitu memberikan prestasi kepada siapa yang maupun dengan cara berdoa melalui cara kehidupan ini atau menggambarkan pikiran kita sama dalam sesuatu yang bermanfaat bagi keuangan ini bagi dan kami tentunya mengaturkan juga terima kasih pada yang kekirim Kanjeng Ratu Kajurana yang kedua serta yang dari Sumari di Kota Pasaran Agung sini karena telah memberikan suatu malam sudah memberikan suatu pertanda atau sinyal-sinyal tentang memberikan saran dan nasihat yang disampaikan melalui tulisan, melalui pengantikan Gede ini mas.
Mati kayak nanti kalau misalnya menculat.